Hello, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Zoo siab tshaj plaws rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab. Hmo no ces kuv los ua ib nuj laum no na, ib nuj laum rau peb noj na. Kuv kuj tsis tau paub ua noj pes tsawg thiab na, tiam sis kuv xav tias ua li no ces ntshe nws yuav qab heev na. Yog tias leej twg tsis tau ua no ces ua sim saib puas qab na. Kuv tseem npib cov qe taub thiab ib lub pob kws thiab ib pob nceb thiab ob peb tug dos thiab zaub txhib na. Tam sim no ces kuv yuav muab nws hau rau hauv cov pob txha no na. Koj twb muab txhem tau muab tsaug tau dawb dawb li no lawm ces koj tos nws cov pob txha siav siav ces koj mam li tso hauv na. Ntxim qab tiag tiag li os lawv. Leej twg tsis tau ua ces ua coj los noj na. Pom cov qe taub no thiab ces yus tshaib plab thiab tsis tshaib plab los ntshe yus yeej xav noj li na. Ntxim qab heev li os. Tos 5 fuv na. Ua.